Hrơi anai hrơi pă, hrơi Khua Jua Adai trŭn rai. Ta mă hră ơi Markô čih, črăn 10, mă mơ̆ng glông 46 truh pơ 52, ta mŭt hrŏm. Tơlơi klă hmư̆ bĕ tơ ơi Markô pô mơyang čih, ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Gơñu truh pơ Yêrikhô. Hăng Yêsu Khua tơbiă mơ̆ng Yêrikhô, tŏm ƀing juăt tui hăng khul ană plơi pla lu lin. Hmâo Bartimê, ană Timê, sa čô pô bum đăk tian, ding dŏ ƀơi jơlan, hmư̆ hing Yêsu Khua Nazaret anŭn. Ñu pơphun ur hăng laĭ: Ơ ană Dawid, pap ñai kơ kâo đa. Lu pô khă kiăng kơ ñu iăt, samơ̆ ñu ur jai kơtang hloh dơ̆ng: Ană Dawid, pap ñai kơ kâo đa. Yêsu Khua dŏng glaĭ hăng laĭ: Iâu ñu bĕ. Arăng jao pô bum hăng laĭ kơ ñu: Hơĭn bĕ, tơgŭ bĕ, nao iâu ih yơh, ñu iâu ih yơh. Hăng ñu glŏm lui bơyan ñu, pơyŭt tơgŭ nao pơ Yêsu Khua. Yêsu Khua pơhiăp laĭ kơ ñu: Hơgĕt ih kiăng kâo ngă brơi kơ ih? Pô bum laĭ glaĭ kơ Yêsu Khua: Rabuni, brơi kâo thâo ƀuh glaĭ. Anŭn Yêsu Khua laĭ kơ ñu: Nao bĕ, pran ih đaŏ gưt pơtlaih laih ih. Ñu dưi ƀuh mơtam hăng tui Yêsu Khua ƀơi jơlan. Anŭn hiăp Khua Yang Adai bĕ. Bơni kơ Ih, ơ Krist Khua. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Hrơi anai, ơi Markô ngă gơ̆ng kơ ta, pô bum thâo ƀuh. Yua anŭn yơh, pô bum anai, pô đăk tian, dŏ ƀơi yang ană Timê. Ñu ƀuh Yêsu Khua, lơ̆m ñu hmâo pran gưt, ñu hmâo pran khăp. Anŭn Yêsu Khua pơtlaih brơi ñu. Mơta ñu bum jing ƀuh, ñu thâo lăng tơdah, jing bơngač. Anŭn mơ̆n pơkĕ glaĭ kơ drơi jăn pran jua ta bơngač, mơ̆ ƀôn lan ta hăng mơ̆ lŏn tơnah. Ta ƀuh laih bơngač Yêsu Khua ñu hyu ƀơi djŏp jơlan. Ñu lăng djŏp mơta lŏn tơnah. Ñu ƀuh ƀing bum, ñu thâo ƀuh, ƀing rơwen thâo rơbat. Anŭn ta rơkâo Khua Yêsu pơtlaih mơ̆n ƀing ta ƀơi lŏn tơnah. Ta ƀuh laih bơngač, lơ̆m ta hyu pơpă pă, ta ƀuh ƀing tơnap tơnong, ta gum djru, anŭn jing bơngač yơh anŭn. Lơ̆m ta nao pơ đang hmua arăng ta ƀuh, trong hăng arăng, djŏp mơta lŏn tơnah arăng, kơt nem arăng. Ta ƀu dưi pĕ, ƀu dưi mă ôh. Anŭn jing bơngač, kah hăng pô bum anai mơ̆n. Ta ƀuh laih tơlơi Khua Yêsu djai ƀơi kơyâo bơrơkal yua kơ tơlơi soh sat ƀing ta ƀơi lŏn tơnah anai. Lu tơlơi soh sat ƀing ta, tơdah ta ƀu thâo kơhma̱l glaĭ ôh tơlơi soh sat ta. Yua anŭn yơh ta jing bum, ta jing ƀu rơđah ta, ta ƀuh, tơdah ta ƀu thâo ƀuh ôh. Yua kơ ta ƀu thâo tơlơi tơpă hăng tơlơi sat. Yua anŭn ta rơkâo ƀing ta iâu laĭ brơi mơ̆n kơ ƀing ta brơi gir kơtir. Tiŏ tui tlôn Khua bơngač, pơhmư̆ brơi dŭm bruă ngă Yêsu Khua pơtă pơtăn ƀơi lŏn tơnah anai. Kiăng kơ ta thâo ƀuh, ta thâo jing. Kar hăng pô bum anai hmâo pran gưt. Gưt lĕ ñu tlaih yơh, gưt lĕ ñu mă suaih yơh. Kâo rơkâo tui anŭn. Amen.